Helo, Ale Dafal ydw i. Rydw i yn byw yn y tŷ yma. Tŷ bach brown a drws coch. Rydw i wrth fy modd yn byw yng nghanol y goedwig. Hwre! Mae hi wedi bod yn bwrw eiran y nos. Hwre! Hwre! Rydw i wrth fy modd yn yr eira. Rydw i yn mynd i adeiladu dyn eira heddiw. Hwre! Mae hi wedi bod yn bwrw eiran y nos. Hwre!